Hocam aldığım kurbanın bir boynuzu yarım kırılmış yani. Acaba kurbanım olur mu? Kabul olur mu? Şimdi aziz kardeşim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kurbanımızın daha güzel olması için belli şartları bize söylemiş. Kurban güzel olacak, salim bir hayvan olacak. Yani kusurdan ari olacak, kusursuz bir hayvan olacak. Koyunlarda 1 yaşını doldurmuş olacak, koyun ve keçide. Sığırlarda 2 yaşını doldurmuş olacak, devede 5 yaşını doldurmuş olacak. Bak, yaş sınırı da var.